Prapjin pen Hojai Karbi Bhavan kepatangji aphan Hojai a-Karbi atum pen kachiningri pon. Sri Mangalalam ki aputhak puthot Karbi Lo Charli Asong atum pen lamhoi kachepahai pon. Kheroni along inut ariso kithitang abang arpum kelong pon. Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arju pon ik tha. Karbi Anglong arlo kedo a-Karbi atum det le rengdok rengni pen kedo nangchotji kali. Karbi Anglong a-district pen angtan kedo a-Karbi atum setame rengdok rengni pen dolong nangji. Lapen Karbi akhei pu kachipulong angthek setame do nangji pu matha ponsi akaprek kaprek alongri along setame Karbi Bhavan kimrang ponlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong pen kachetebok het Hojai district along setame, Hojai ahithi arlo setame Karbi Bhavan kekim kerang ponji aphan along-e som ponlo. Labangso along-e kesom pon lake kedamtang 2020 aningkan ahutsi Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi Karbi Bhavan ahem kekim kepangchengji aphan along-e som ponlo. Labangso along abarim MP Horen Sing Bey setame chetongdunsi long-e kesom pon along ardi pidunlo. Labangso along-e kesom alam aputhak Hojai district along kedo a-Karbi arat atum pen pherangke athengno along kepachini pon ateng ke 2020 aningkan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e som pondet pen aphi kekim kerang asai setame pangcheng ponlo. Bonta labangso ahem kekim pangcheng chotsi patang ponpedet asonsi thek ponlo. Athe pining 2024 asengkan anke ningkan phli kepleng tanglo. Setame ahem kekim abangke ketang angthek asap ta thek pon longlelang. Lasi labangso Karbi Bhavan kekim patang pon serak nangji pura Hojai a-Karbi atum pen chiningri pado pon. Anparta alanglitum ahin pen puthot kaningje pon thu ke Hojai Karbi Bhavan jongsi patang pon serak asonte Karbi arat lo charli a-osomar pen chenglok Hojai along se kachelang aphan anparta kaprek kaprek avarsai aphan setame Karbi akhei atum Hojai district along kevang atum kedo-an setame joike avarsai long ponji apotlo pusi ningje pon. Laso ahem kekim kerak kecheng. Hem mane kopi ahem lake? La Hojai Karbi Bhavan. Si kesenglo amen ta. Amen hosut alangli Sir Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey alangli ta laso ahut mai do alanglitum nangchetongdun. Amat alangli Tuliram Ronghang sir si chipulo je neli dak alongle Karbi Bhavan alongle pan an do pusi arjulong. Lasi neli tangka nangpa-sanction pipo pan. 1 crore, tamane 70 lakh. Lakh, crore isi ra lakh 70 atangka heri nangpa-sanction pipo pulo he. Amat pare puthot tu aningkan pen pare kekim kerak cheng ponlo he. Amat halaso aningkan, ningkan isi ta lengle kecheng he. Arum foundation kimlo he. Aru ningkan isi bon thu cheklilo. Kekim kerak tonkoklo. Aru laso ahut bon chek pen nelitum aru batta hini damthulo he. Amat ako puthot aningkan aru kimrak thulo. Lohi akhuti lohi parjaplo. Ako bon thu cheklilo ningkan isi aphi ako nelitum damthulilo. Bonsetame ningkan phli plengdet aphi anta labangso ahem kekim kerang kepatang ponpedet ajok thangnat avarsai ta longledetlo. Bonta halapu Hojai along amat Karbi Bhavan aphi kaparjap Dimasa Bhavan ke tangthu-etsi Dimasa akhei atum ke kedo thuta alon kedo thuso puta Hojai Karbi arat atum pen pachini pon. Hojai Karbi Bhavan kekim ahem lake Hojai ahithi achitim chit alongsi dolo. Atovarpi ari along amatsi kimranglo. Tebokhet Hojai Ham Hospital, Rabindranath Tagore University la-anchot ta kali, Hojai Don Bosco School pen chekoinot khangjanglo. Adunthu Hojai Karbi Bhavan alongle a-committee bangphu Monison Rongphar ahin pen kepachini pon ateng ke, laso abhavan kekim kerangji aphan kadokave sika kuti isi ra tokbor 70 an panonglo. Lapen Tumpreng along kedo arong hangsangho pensi kekim kerang asai cheparideng ponlo pusi pachini ponlo. Laso asai kekim kechengsi aningkan mate foundation an klem pen ingtonkoklo. Laso aphi nelitum CEM pen chenglok contractor aphan chingki chethan damsi angsong kechengsi angdeng dhalailo. Laso aphi ingtonkok amat pini arni anta ningkan phli plengdet aphi anta klemthuthedetlo. Lasi puthot kepaklemthu serak pen Hojai Karbi Bhavan kapatangji aphan alanglitum ahin pen choningri ponlo. Laso hem kekim kerang kepatang kepaprapji aphan Hojai District a-Karbi atum aphong aphong KAAC CEM along choningri damlo. Lasi labangso patang ponji ne mate lapu anchotsi pado ponkok pone lake aporsi chini ponpo. News report, KTV News. Kedamtang 2023 asengkan Arkoi achiklo niphai 10 arni Diphu rongsopi along kedo ihum kengsang aso akulat Sri Mangal pu akulat ahemphu asopo Nisan Jain pu abangphu so-arlo alam ki keklang lake maduta karjulongle abangphu amatsi avelo. Mate Karbi Anglong arlo ke labangso alam umpluk anpin chemanlo. Bonta labangso alam ki along chokche pu thekdam longsi aron ateng pen Karbi Lo Charli Asong atum pen kangsai ponji aphan chesik ponlo. Bonta kachesik ponbom apor ahut mate kangsaiji alamthe jutje aphrangsi kopi koson pen lone kachoklem kechokche vek abangphu Nisan Jain abang Karbi Lo Charli Asong atum aphansi lamhoi pithuronglo. Labangso lamhoi mate case Karbi Lo Charli Asong atum pen longdet pen aphi lamhoi abang aron ateng pen nangchesongbom vangbomsi pining 2024 asengkan Paipai achiklo niphai 8 arni an abangke Karbi Lo Charli Asong atum aron ateng pen labangso alamhoi chepahai ponlo. Labangso alamhoi haipon pamelo pura kedamtang Paipai niphai 30 arni Singhason Hotel along Karbi Lo Charli Asong lamki kepho vekvek atum chingrumsi pherangke amei phaponsi lamhoi kehaipon alamthe aputhak ning karong pen chepaklangpon. Lahenlo, kedamtang 2023 aningkan Sri Mongol pen KSA atum alam aputhaksi nelitum pen press meet kepha do, lasi aphrang ke lapu abihai Rakesh Terang pen le lam chethan dina. Choro, pini jasemet tongsekot pen media korte kedo-an nangchetong lo kachehai pen achupha pon nangchetong pon ta angkangsi kiro pajirlo. Lapen nelitum Central Committee kadokave pachini lamlo, nangchetong lo kumama kumama. Lasi jasemet pen pi apotsi pini nelitum labangso apherangke amei kepha nangkok ke, ilitum kedamtang 2023 aningkan 10 tarik, Arkoi achiklo, 2023. Halaso kedamtang aningkan apot, lasi inut Sri Mongol akulat ahemphu asopo, Nisan Jain pu aso ahok he pen ilitum Karbi Lo Charli Asong, KSA aphan nongnu mate ahok he pen pabodnam tap, alangli case nangkipi pen ajok, case nangkipi pen ajok nelitum aphan, pinan halaso ahut Karbi Anglong arat sitame chinilo, halaso nelitum aphan case nangpi pen nelitum aphan case nangpidet pen aron ateng pen nelitum aphan nangsailo, lasi a case number abangke lalo, PRC case number abang PRC 146/2023, Diphu PS case number 05/2023. Lapen under section abangke 342, 323, 386, 506, 34 IPC. Lamhoi kehaipon alamthe aputhak ning karong pen chepaklangpon. Labangso pherangke amei kangnipon along kaningjepon ateng ke nelitum aphan ahok he alam nangkarbok thap lapen nangkipu thap pu abangke mentune penta chechak un-e. Athe inut Karbi Anglong arlo kulat nangchobidun chot abangsi Karbi Lo Charli Asong aphan langplot pen lamhoi kipi ason ason karbok puke nelitum kroi thekthe pusi klardak alamthe pen ningjeponlo. Si laso aputhak nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan ahok he pen honey trap pu nangpakoi tap, alanglitum KSA aphan langplot, KSA aphan langplot, KSA aphan chinilor pen labangso nelitum choklem longle akam alanglitum ot langno pu nelitum aphan bidi kelangno pu choklem nangkoi ajoine case nangpi ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke mentun ta nelitum chechak un-e. Athema nelitum aphan aron ateng alanglitum case nangpidamdet pen nelitum aphan nelitum Diphu court along nangsailo. Laso nangkangsai ateng pensi nelitum pining 2024 aningkan, laso achiklo August 8 tarik abangke nelitum aphan aron ateng abang court along nangsaisi nelitum aphan judgment abangke nangpi-iklo. Laso judgment nangpi along abangke nelitum si ahok he nelitum choklem longle nelitum kechokche kave apotsi halaso arni abangke nelitum case abangke hai-iklo. Lasi laso Ahok labangso alam ke lake Karbi Lo Charli Asong atumsi aron ateng pen haiponlo. Bonta isi kemanghu thumeme alam abangke lamki kephovek Sri Mangal akulat lamki phodet aphi setame aphrang ansose akulat abang chingthur thumunak ason. Langdam pulote lamki kephotang lapen Karbi Lo Charli Asong aphan lapuson ahokhe alam karbok ponthap lamhoi kipi ponset anke akulat inghap pon chek nangji apotlo. Bonta nonke kanghapji kalisi aphi-ong akulat the-ong asonsi nangmandet. Lasi nonke Karbi asar lamthe along asonsi methan dim keme pekri osomar along patheri pu asonsi nonke kengsang aso aphan beha bepar avarsai keme kipi pon thubom ajok Karbi Anglong arlo nangdochot atumsi Karbi akhei aphan langplot asonsi nangmandetlo. News report, KTV News. Non malom apirthe lake isi phere meme adim asonsi nangmandet ason. Karlitang Doctor Bhupen Hazarika ketok alunjir along asonsi monit monit hijan angbongsi kachejorji aphan kabor-i. Lapen monit hijan angbongsi apran kacharmuji aphan kabor-i. Lapuson thakthak kedamtang apor ahut setame arjulong hurlo, lapen theklong hurlo. Monit hijan angbong ko-ansi iduk kachinghoi ma puke. Lasi lapuson akesung labangso pirthe along dopik hangjang. Lason thakthaksi kedamtang Paipai niphai 29 arni Kheroni Majgaon arong amekar Karlitang Sivam Boro arta 21, inut abangphu adap porphai 10 malom Kheroni ahithi along an scooty pen pinanso banghini han kachonam damji aphan pura hem pen barsi damlo. Labangso kedambom apor ahut tovar ebeng malom pangthek thekthe abangphu Sivam Boro aphan phone call dunlo. Labangso mobile call chingkidet pen aphi Sivam Boro abang alangli chor aphan tovar ebeng an bi tekangkoksi ne parai an damrailang pu than tekangsi damjuilo. Bonta damdet pen aphi alangli chor ghonta ghonta inghongdet aphi ta vangpipedet ajok puthot alangli chor aboha an chedamthujuisi chotun chodang damlo. Bonta chotun chodangdet aphi anta aphong aphong phone lolo. Bonta la-an aphong phone lodet aphi setame phone dengpipedet ajok labangso aphi ahin ahin ajirpo jirpi atum aphan arju horlo. Bonta birta arjudet aphi anta maduta theklongle lapen chinine pu ajok kiridamji aphan monit chingrumsi kiridam arting prolo. Laso aphi Kheroni Public School adung arai mate Kopili aroi arai along scooty okok thekdam long pen labangso aphi scooty adung an palidamsi ridam pen Sivaram Boro kithitang abang arpum longpon loklo. ল'ৰাটোৰ নাম আছিলে শিৱম বড়ো। হয়। তে আমি মাকে যেতিয়া ফোন কৰি ক'লে, মানে, এনেকে এনেকে হৈছে বুলি, মোৰ ল'ৰাটো আগতে ওলাই গ'ল। মোৰ ল'ৰাটোৰ নাম হ'ল খানক্ৰী তেৰং। হয়। সি আগতে ওলাই গ'ল, "মা, এনেকে এনেকুৱা, মই বিচাৰি যাওঁ" বুলি ওলাই গ'ল। তাৰপিছত তাৰ মামীয়েক সিহঁতৰ লগত একেলগে গ'ল, এই ল'ৰাটোৰ মা, তাৰপিছত বোৱাৰীটো একেলগে সিহঁতে ওলাই গ'ল। ওলাই যোৱাৰ পিছত ভণ্টিয়ে মোকো ফোন কৰিলে, "বাইদেউ, আমিও যাওঁ নেকি, ওলাওক আপুনি" বুলি। তে আমি ওলাই আহিলোঁ, ময়ো তেনেকৈ ওলাই গ'লোঁ। ওলাই প্ৰথমতে আধা বাট পোৱাওঁতে আকৌ বোৱাৰীটোৱে, হেৰি, আমাৰ ভাই বোৱাৰীটোৱে ফোন কৰিলে, "বাইদেউ, আপোনালোকে আহি আছে যেতিয়া, এই পাব্লিক স্কুলৰ ইফালে যাওক" বুলি ক'লে। তে আমি পাব্লিক স্কুলৰ ফালে ইফালে গৈ থাকোঁতে আকৌ এবাৰ ফোন কৰিলোঁ, পাব্লিক স্কুল পাৰ হ'লোঁ, তাৰপিছত আকৌ ফোন কৰিলোঁ, "কি, পাব্লিক স্কুলৰ কোনফালে যাব লাগে?" তেতিয়া কৈছে, "নহয়, ফানক্ৰীক ফোন কৰক", মোৰ ল'ৰাটোক কৈছে, "ফানক্ৰীক ফোন কৰক, মানে ইহে এম্বুলেঞ্চ মাতিবলৈ কৈছে, ইয়ে জানিব" বুলি। তেতিয়া গৈ দেখিলোঁ স্কুটিটো মানে ৰাস্তাৰ কাষতে আছে, ৰঙা স্কুটি। শিৱমে ব্যৱহাৰ কৰিছে? শিৱমে ব্যৱহাৰ কৰা স্কুটি। হয়। তাৰপিছত তললৈ মানে আমি তললৈ নামিব নাপালোৱে, মোৰ ভাইটিহঁতে ডাঙা ডাঙিকৈ লৈ আহিলে, ইমানেই দেখিলোঁ আৰু। এতিয়া কেতিয়াৰ পৰা নাইকিয়া হৈছিল ল'ৰাটো? ল'ৰাটো 10টামান বজাৰ পৰাই নাইকিয়া হৈ আছে বোলে। মানে মাংস কিনিবলৈ গৈছিলে, গিৰিয়েক ঘৈণীয়েকে গৈছিলে। পতি পত্নী দুইজনো গৈছিল? গৈছিল। 10টামান বজাত? অ, অ। তাৰপিছত ঘৈণীয়েকক কি বজাৰতে এৰি ক'ৰবাত গৈছিল নেকি? বজাৰতে এৰি মানে ক'লে, তাইক ক'লে, "ইয়াতে তই থাক অলপ সময়, হয়। মই লগৰ এটাই মাতি আছে, তাত গৈ আহোঁ, সিপাৰত গৈ আহোঁ" বুলি কৈছিলে। হয়। তাৰ পিছৰ পৰাই নাই, নাই, নাই। Labangso aphi Kheroni Model Hospital along porphai 6 ra chitim malom labangso kithitang abang arpum ponsi koson pensi labangso amonit lapuson kepho nangkoklo ma pu raikom saikhi atum pen ritarli ponbomlo. Kithitang abang arpum Kheroni raikom saikhi atum cheparideng ponsi labangso kithitang abang arpum Paipai niphai 30 arnisi postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital an ponpo pusi pachini pon. Lasi labangso amonit kopusonsi lapuson menmen apran kedam nangjui lake aporsi chini ponpo. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.